Vandāmi bhante bhagavā sabbaṃ. Ukāsa dvārattayena kataṃ bhagavā aparādhaṃ khamatha me bhante. Ukāsa khamāmi bhante, khamāmi bhante. Ṭhātu me āyasmanto ācariyapavāraṇapāṇarasī yatiyāyasmantānaṃ pāṭakālaṃ mayaṃ aññamaññaṃ devacikaṃ pavāreyya. Ahaṃ āvuso āyasmante pavāremi daṭṭhena vā sattena vā parissaṅkāya vā. Vadantu maṃ āyasmantā anukampaṃ upādāya passanto parikarissāmi. Dutiyampi āvuso āyasmante pavāremi daṭṭhena vā sattena vā parissaṅkāya vā. Vadantu maṃ āyasmantā anukampaṃ upādāya passanto parikarissāmi. Tatiyampi āvuso āyasmante pavāremi daṭṭhena vā sattena vā parissaṅkāya vā. Vadantu maṃ āyasmantā anukampaṃ upādāya passanto parikarissāmi.